bathandekayo. Siyambulisa wakhona ngegama elihle lenkosi uJesu. Siyayibonga inceba esayenzelwa nguYesu. Ngelihle igama lenkosi esincede eBhayibhile usindiso luza ngenceba bathandekayo. Ngelihle igama lenkosi lithi xa ndijonga neyam impilo ndibona ukuthi luza ngenceba nyhani. Alujonga ukuthi uzalwaphi, alujonga ukuthi uzalwa ngubani, kodwa inceba izingenela apha ifuna ungena khona. Ifika isindisa umphefumlo. Ngelihle igama lenkosi yafika nekweyam impilo. Ngelihle igama lenkosi ndingumntwana oyintombazana kwizitrato zaseSeresi. Ngelihle igama ndikhulela kwikhaya elinendawo yentselo. Wafika uYesu wayihlangula impilo yam bathandekayo. Ndindodwa ekhaya, ndiphuma ndodwa ngegama lenkosi ingaqondwa lento. Kodwa inceba ibuza imntwini. uJehova kaqala abuze xa efuna ukwenza inceba uyayenza nje qha. Nabangayiqondi bayiqonda phambili. Ngelihle igama lenkosi namhlanje ekhayeni lami andisaphumi ndodwa bathandekayo. Ndiphuma nobhuti wam omncinci nomamam bathandekayo ngegama lenkosi. Notatam uyeza ngegama lenkosi. Ngoba inceba yenzeka kubo bonke abantu ngegama lenkosi. Ayikhethi ukuthi uzalwaphi, ayikhethi ukuthi uzalwa ngabefundisi okanye uzalwa ngabazalwane. Ifike yenzeke kungakho empilweni yam bathanda kugcwele ukuthi ndingadlali ngento ndayifumanayo. Ngoba ndiyabona ukuthi ndisisibane ekhayeni lam ngegama lenkosi. Ndiyacinga ngoku ukuthi endambe kakhulu anzuba sakwazi ukuthi nditshabhise ngegama lenkosi. Sobiza amangqina bathandekayo. Ngelihle igama lenkosi intombi. Ndiyabona inkonzo yentombi lena. Sobiza intombi ezincediweyo ngegama lenkosi. Intombi ezenzelwa inceba, intombi ezisindisiweyo ezweni. Ngelihle igama lenkosi intombi ezithi ziphilela uYesu ngeentsuku zokugqibela bebuza abantu emsebenzini. Ngelihle igama lenkosi ukuthi uphila njani. Bake bathi emsebenzini mna kuba ndihlala ndodwa emrentweni bathi Sikweni awufuni na ukuthi sikuzamele. Ndathi noba salunga ingxaki mna ngenxa yento endayamkelayo. Noba salunga bathandekayo. Noba kuyaphunywa kune-outings bayayazi ukuthi zikhona ezinto ndingayi kuzo, zibe khona endiya kuzo. Ngelihle igama lenkosi. Ngoba le nto bathandekayo ifuna isigqibo wasethayo usiphilele, unyaniseke kuzo. Noba sewedwa bathandekayo. Ndiyaqonda ukuthi bebekhona abanewari besithi uyohlala wedwa ewusta uzothini. Ngelihle igama lenkosi uzogadwa ngubani. Kodwa ukhona uYesu oyigadayo intombazana ihlala yodwa ngegama lenkosi. Incinci ingaka kodwa uJehova mhlamgade ngegama lenkosi amnqande abe ngumzali. Ngoba itsho iBhayibhile imiqeqesho yabazali ihamba iphele. Ngelihle igama lenkosi kodwa esuka phezulu iyama kude kube ngunaphakade. Nami ngincedwa yiyo. Ngelihle igama lenkosi ebutsheni bam sekhona. Ndincedwa ngulo Yesu endazithathela yena. Ndincedwa ngulo Yesu ohlele entliziyweni yami. Ndincedwa ngulo Yesu ohlele endicokolisa imihla yonke. Ongadingi nokuthi xa ndivele emsebenzini ndike ndiyotshata kwitshomi, odinga ukuthi nje ndifikele kuye ngegama lenkosi. Ndiyambulela uYesu bathandekayo. Emini njena kukhulu entliziyweni yami. Kugcwele ukubonga ngenceba endayifumanayo. Kugcwele ukuthi ingadlali ngenceba endayifumanayo. Khona ithi enye indawo sithini ke ngoko ngezi zinto sone na ukuzinceba yande. Sithi nakanye asizukwazi bathande kuba sithi siphila kwixesha lenceba sone kuba sizawuphinde senzelwe inceba nakanye akwenzeki. Bathandekayo ngicela amangqina. Elizweni wenu thenaba, elizweni wenu thenaba, elizweni wenu thenaba.
saba bonke ngibuyisa umama ngelenkosi igama ngibuyisa abantu abatsha ngibuyisa Sunday school ngelenkosi igama eseqha intombi mazize ezizonyela ngalo Yesu emva kwemini njena sathi uThixo semhle empilweni yami uThixo undithandile mina ndingazithandanga uThixo undixabisile mina ndingazixabisanga ezasemhlabeni wabona iveli kum naselingenalo iveli ngobami ubomi nasemva kwemini sathi uThixo semhle empilweni yami ndiyamcela uThixo ukuthi ndingamphoxi esenikhona endleleni yami yokholwa ndiyamcela ukuthi uThixo senikhona ngaphakathi ndingaphumi ngaphandle ndimphoxise ndihlazise into yakhe ndicela ukuthi uThixo zandinika amandla ukuthi ndiyihloniphe into yakhe senikhona endleleni ndingadlali ngayo sendiyifumene ngelenkosi mina bakhe jabulani avuma ukuthi mayihlale phansi ngokuthi uwandezeke inceba ikude nabathi kakhe ngiyamba ukuzithandela emhlabeni nanomntana okhule ndithule kumntana wasendlini kuba ngisoyi kumama straight ngendlela eyisimanga so ndangikhule nje ndihlonipha umzali wami kodwa empilweni yami ndandizenza ngcono ngicinga uba ndilungisa ngoba ndiqomba ndithandana ndithuki andipati andiseli soba ndisibona isidingo soba manamkele uYesu ndizimele ngabazali bam ndisithele ngabo ndisithi izulu ndizangena ngenxa yokulunga kwami ndingayazi ukuthi ngengcamango zami esikude noThixo angekhe ndilingene izulu ukuthi ondinqonela lamfana okanye ndifuna lento ndangazi ukuthi ezonyunga zingcolile ndandicinga nje into egeneral ndiyazi ndiyithatha njena ndiyithatha light kodwa ngelinye ilanga uThixo kwathi osele kumakhulu wami kwakungona ndasondela khona kuThixo uJehova umakhulu wami amsusa phambi kwami ngoba ndandisithi iankile yami yangumuntu engithembele kuye ndiyela kuye wathi osuka phambi ngobuso bami ndaqomba umakhulu wami wayethandaze sithi uThixo ukhona namando yami ngalo Thixo umakhulu wami andishiya naye ndingazi ukuthi neyami impilo izozuzeka uThixo uzandivula amehlo awubona ukuthi mntanami awulunganga ungacinga wena ulungile but inhliziyo yakho ikhohlakele ngoba inhliziyo yakho nenyama yakho ifuna isono so ungalonto nje izulu angeke ungene ndiyabonga ke bangcole nami uThixo ndamfumanayo uJehova usamba nami endleleni nami ndibonga uhayi uThixo banemfaka yena endibonisa ukuthi uhamba nami xa ndifuna lento kubekho isazela kubekho nandithi hayi ihlale manithi hayi ngokumna ndifuna kodwa la ndincinezele ndiyambonga uJehova ndiyambonga uThixo wezibeka izigqithileyo undifundisa nje into encinci ukuthi iba nenyana ngento encinci nangento encinci iba nenyani kuyo nje umzekelo last week iveke phelileyo xa ndiphuma emsebenzini ndihamba ndiyothenga i-airtime njengi-airtime ngoba ndiyifake empokothweni nqameza yifaka xa ndifike endlini xa ndifike bendithenga uTelkom 10 rand xa ndifike endlini hayibo le airtime
ye-50 rand. Enhlizweni yami ndinokuthi ayisuka la mntu akandiboni, kodwa enhlizweni yami kwahlala into ethi hamba uphindele kula okay. Ufike uthi kula sisi bana sisi wenze imistake undinike airtime erongo. Ula sisi uzodecide uba ewe Dimpo it's fine okanye ngula sisi loo nto azayidicide yena. Kodwa enhlizweni yami yankulu le nto ukuthi inkosi inobana ngento ezinbengenyanyisekanga ngoba uyandifundisa nanku ndicinezela ngento encinci engenamsebenzi. Ndisambonga uJehova sihamba nami osayiphethe ngenxeba impilo yami. Nami enhlizweni yami ke kuhlala ukuthi inkosi ndicela ungaphoxa sendihambe kakhulu efemelini yami nami ndingoyena ndingathi ndim okhanza ekhaya lam. Nami uJehova ndiyamcela ukuthi inkosi abantwana basekhaya sebenethemba lam. Ndiyacela nkosi ngabo noba mna sendifuna uphunguka endleleni noba inyawo lam selifuna ukushiya ngoku ndithi ayisuka le nto andisayibona okanye loo reason, kodwa ndiyamcela uJehova ukuthi endleleni yami yokholwa ndingumntu omshanga ndiyekele njalo. Amen. Ikhanza lisoze laphela manje. Otata bonke umama organizer bomama insizwa intombi usenior no junior Sunday school ngegama kaYesu andizubamde bazalwane ngingomnye wancedwa inkosi enhlizweni yami bendiyenda nento ethi umzamsikweni xa ibiza amanqina ndanento ethi hayi man kudala wena ungqina ngithi xa wenzele yona khawunike abanye abantwana ichansi kodwa uthe xa ezilanda inceba uthi xa yenzileyo empilweni yakhe yafika yantsi into yathi mandiphinde ndiyichaze ndisindisiwe bazalwane uThixo uyandithanda kakhulu ezintweni zonke iveki zithi ziphela undinika ilizwi andilazi noba liphi bazalwane kodwa umzolwane bendithetha naye uthi uzandifunela but ucinga uba ingathi likuba Korinte uthi zinikele uzilahlele kuThixo uthi noba uyamfuna uyamamkela kodwa ukumamkela ngenhliziyo yakho yonke kuzawufika ixesha apho khona inyanzi. Ndina 2022 bazalwane ndiyaqala uphangela kwafuneke ndime ngentsindiso bendingekayikhethi endingekayikhethi ncam ndathi ikilolito lona ndingalenza andinangxaki. Utatomkhulu wam ke ungumntu ostrict kakhulu awukwazi uthembekile nawuphinde ubeke ixabene kwi-special xa when it comes to isiko lakhe. Ndathi ndiyacela andiyiqondi le nto futhi uba ndinokuzobela ngale nto yakho isilangise kakhulu isixabanise nabantu kakhulu apha ndingena kuphuma kodwa yikho enye into endiyibonayo nemfundo le yenze imali ebekusuppose uba isifundisile yayithatha ngoba the only time ekubakho imali apha endlini uzakufuneke kuwe inkomo. Ndathi ndiyacela ngeyami imali ndicela utyhililito kabakhulu waphakama abazalwane wathi namhlanje siyehlukane ethatha iimpahla zakho ndathi ndimcenga bazalwane ndisithi andiyiqondi inkolo yakhe nantsi inkolo endizithathele yona wathi ndikunike iveki kwafuneke ndithathe iimpahla zami nosana lwami sifuna into yohlala. Kulapho ndayiqonda khona ukuthi noba sekuthiwani noba kuthiwa uyabhetyeza endleleni akusekho kujika yima kule nto ngayo ngoba uThixo umzolwane esathetha uthi akakhethi bani. Namhlanje ndiyakwazi ukuthi xa ndigodukile umama wam oligqirhakazi khona nje into ebike yayenziwa
sifike eChurch ndithi xa ndimfonela ndithi endihlelwe into ethile umoya ucaphukile uThixo ngaphakathi kuwe uThixo umkhonzayo umkhulu kakhulu thandaza kuzikwenzekani ndithi xa ndifonela umzalwane wami ndithi tshintshile ulwimi lokubetha komama wami ndiyambonga uThixo ndithi noba ndivizithile uzothetha ethetha nomzalwane ndiyambonga uThixo njalo uThixo sayenza inceba umzalwane sathetha uthi akajonga ngabackground ukuthi bangaphi endlini abamkhonzayo lo Thixo angabhobhoza indonga abhobhoza iyathe eziqiniweyo eziqinisiweyo efuna nje lo muntu uyi-one angangena ngaye ndiyambanga uThixo owathi xa ejonga impilo yami wayibona ifanele ukuthi angene ifemeli yami ngami ngegama likaYesu amen. Hallelujah. Umhlaba waseMdantsane andiqala uphuma ndibonga amandla kaNkulunkulu nam ozozibalisa evuselelweni idonswe nguye bangcwele andizidonsanga kule ndawo ndaqala nxa ukuze emvuselelweni oko ndakhonzayo bathandekayo kodwa kube nento endidonsayo ndibonga amandla odonswa namhlanje nam ndimbulela uJehova ondohlukanise nezinto ebendizithanda endizenza ndizenzela ukuthanda kwami ndihamba indlela zami ezithandwa ndini ndibuya ngexesha elithandwa ndini kodwa ndibulela uhayo wanikwe entliziyweni yami ndibulela uJehova wandinika uhayi ndisakhulisa abantwana uJehova uhleli nami uyandifundisa abantwana endandithetha into endiyifunayo kubo kodwa uJehova undinika uhayi ngaphakathi entliziyweni yami ndibonga loo mandla uJehova andinike wona namhlanje ndisahamba endleleni yami yokholwa ukuthi uJehova
Jehova ndisambonga ukuthi esandilungisa endleleni nami ndathi ngenye ilanga endilungisa uJehova ndisahamba kule ndlela ngoba inyama bangcwele iyaphakama sowusendleleni yokholo iphakame ndibonga amandla kaNkulunkulu endandithi ndisemsebenzini kwafika usathana kumu endilinga abathandekayo ndathatha izinto endizifunayo kodwa ndibonga uNkulunkulu owandilungisayo wavela ilizwi enamandla ndathi ingaba aba bantwana ubakhulisayo uzabakhulisa ngeziqalekiso na kodwa ndibonga uNkulunkulu ondilungisayo endleleni ndibonga amandla kaJehova esahamba nawo ndibonga ukunikwa ingqondo elahlukile ndibonga indlela yokuthetha siyathetha kodwa uJehova uyasilungisa endleleni ndibonga inceba yakhe ndibonga uthandwa nguye zonke izinto endizenzayo endleleni yokholwa usomandla ahambe namu ndibonga isandla esimfihlile bathandekayo isandla esindenza mhle ndibe nomahluko phakathi kwabanye ndibonga ukuba yedwa itshomi kodwa bangcwele ndizibona ndindodwa andinaso isithukuthezi bathandekayo andinaso isithukuthezi sendihleli ndindodwa akukho ndithi mandifonele etshomi ndibonga inceba ndibonga ulungiswa ndibonga uthando andenzele lona uNkulunkulu sendihamba endleleni yakhe yokholwa kodwa ndibonga inceba yakhe ndibonga uthando abangcwele ndibonga abantu esinikwe bona phakathi kwethu ukuthi mabasilungise sivume sebesilungise endleleni sibonga inceba yakhe Nkosi siyabonga namhlanje sibonga uthandwa nguye endleleni sesihamba endleleni yokholwa kodwa uJehova usasifihlile usahamba nathi ndafike apha ndingazi kwanto bathandekayo ndingazi kwacilongo kodwa uJehova wandinceda ndathi ngoba kuyahlatyeleliswa ndibona uba wo hayi andiyazi ngene yenziwapha kodwa ndibonga inceba wangena uJehova nakolwami ilwimi wandilungisa ukuthi ezi ngoma ziyashumayeza ziyamqoqa umntu kodwa ndibonga amandla okwazi icilongo bathandekayo ndibonga amandla okwazi icilongo bangcwele eyandilungisayo nami ndibona ukuthi iyandilungisa le nto liyashumayela icilongo nami liyabathileka kuba ukuthi alivunywa nje liyashumayela liyamlungisa liyamhambisa umntu endleleni kodwa ndibonga amandla kaNkulunkulu bangcwele ukuthi nami ndime sengilonyaka ndiselapha endleleni yakhe yokholwa ndisazilungisa njalo kodwa uJehova uhamba nami endleleni baba siyabonga ngegama likaJesu nami ndiyabulela kakhulu uThixo ondithandayo ndiyabulela kakhulu uThixo onganishiyo ongandiyekeliyo ndikhona ndingumntwana wakhe emhlabeni ndiyabulela uThixo ongikhumbuzayo ubana lo msebenzi awuqalileyo empilweni yami uzawufeza ngokwakhe ndikhona endleleni yami uThixo undithathile ndikhona ndingumntana wenkonzo ndikhona ndikhonza ecaweni but wangikhumbuza bana
even though ukhona apha awuphelelanga, so phelelisa mntanam. You need to bana uphelelise so that mina ndizawukwazi ukusebenza kuwe. So ndisekhona ndingumuntu omtsha ezantsi emhlabeni, ndisekhona ndingumuntu omtsha endlini yakhe. Ndiyacela ukuthi lo msebenzi awuqalayo empilweni yam ukuthi awufeze ngokwakhe. I always had the mentality bana umuntu ufuneka kuze akholwe ngokupheleleyo, ufuneka abe perfect in all ways. But uThixo reminded me that you don't need to be perfect in order to serve me fully. Ngena wena ngale ndlela ngalamando nawo and serve me, mina ndizawungenelela ngokwami. Ndiyambulela kakhulu uThixo malanga ongozibonakalisa empilweni yami. Ndiyambulela uThixo that is always faithful endleleni yami yonke. Kwizinto nje ezincinci uThixo wethembekile, because you will seek, if you seek him nyani uThixo uyazibonakalisa empilweni yakho. Khona umuntu omtsha, ndikhona kwindawo yaseMonti, ndikhona kwindawo endihlala kuyo, ndisambona uThixo ezibonakalisa empilweni yami. Ndisabona ukuthi andisahambi ngawamamandla ndodwa kodwa yena ukhona ngokwakhe. Ndisamcela ndisekhona kule ndlela ukuthi aqhubekeke endifuela ngokwakhe, kungapheli intshisakalo that is inside of me, kodwa yena aqhubekeke isparkisha. Ndisekhona ndingumntwana wakhe. Ndiyacela nje ukuthi andiphumelelise. Sizawuphuma ngokwesikolweni. I don't just want to leave kwi-position that I'm unsure of, kodwa afuele yena eyakhe, ndiphume ndigcwele nguye kulaa ndawo, ndiphume kugcwele yena, so that I can be ready to face whatever I will be faced with endleleni yami yokhona. Ndiyamcela uThixo ukuthi aqhubekeke eziveza. Ndimbulela kakhulu amandla akhe, ndimbulela ukumbona esebenza empilweni yami ngendlela emangalisayo. Ubuthule batheni. Ubuthule batheni. Sencinci. Hallelujah. Ezinye izinto mhlawumbe ngeke ningadlulanga kuzo. Hallelujah. Kodwa ke ndithi uThixo mhlawumbe ebenzile okokuba ngabana hallelujah makwenzeke ngolu hlobo. Hallelujah. Kwenzeke bazowazi amandla. Hallelujah. Ndiyambulela kakhulu ke uThixo. Hallelujah. Bangcwele ekusindisweni kwami, ekwamkeleni kwami. Hallelujah. Zininzi izinto endizibonileyo andenzele zona. Hallelujah. Njengokuba ethe phakathi kwekhaya lam, andingomntu ke mna ke owazi zonke izinto. Hallelujah. Andingomntu ondwebileyo. Hallelujah. Ndingumntu nje ozithuleleyo ekhaya. Hallelujah. Kodwa uThixo wakhetha mna, wanikhetha ndisisiqhwala. Hallelujah. Wanikhetha uThixo ndingazinto ngeBhayibhile, ndingazinto nangokuthula. Hallelujah. Kodwa wenyula mna. Hallelujah. Ndiyambulela kakhulu ke uThixo ngaleyo nto. Hallelujah. uThixo undenzela izinto ngexesha lokumamkela kwam. Hallelujah. Ngoba okokuqala ndandingumntu owayegula. Hallelujah. Ndixhuzula. Hallelujah. Njengoba ndandifumene i-car accident. Hallelujah. So ndafumana isifo sokuxhuzula. Hallelujah. Ndithi apho ndixhuzule khona kube kubi, ibe ngathi ndiyabhubha ngoku. Hallelujah. Ndisidla iipilisi, ndiquqa ekliniki ndisitya iipilisi. Hallelujah. Kutshiwo ukuba ngabana esibhedlele zizondinceda. Hallelujah. Nohlukane nokuxhuzula. Hallelujah. Kodwa kwathi apha ekumamkeleni kwam uJesu. Hallelujah. Ndava into yokuba ngabana uJesu unceda eyedwa. Hallelujah. uJesu akancediswa yiso. Hallelujah. Ndehlukana nento yoba ndimane ndibheke ekliniki. Hallelujah. Ndathi make ndizibonele nam ngokwam. Hallelujah. Ukuba uzakwenza njani nalo Jesu kum. Hallelujah. Hayi yaqhubeka le nto ngoba kaloku ayikhawulezi
uyezuyeka haleluya imani isenzeka haleluya kuthi uyayibona ke le nto ayoyeka kwakuyipilisi haleluya ngoku uyaqhubeka nokuxhuzula haleluya ndithi kanti uJesu usezanceda haleluya ndiyambulela ke bathandekayo haleluya ngokuba waye wade wanceda uJesu ngaphandle kwazo iipilisi haleluya mna ndazali nakliniki ngoku yokubheka ekliniki haleluya eyami ikliniki engumthandazo haleluya kwathi ngexesha imali ifika le nto haleluya ithi xa ifikile haleluya ivangeli ndamkela kuYesu haleluya ithi xa ifikile haleluya ndibona into yobana ngabana apha ndincedwa ngokuba kuthandazwe haleluya ndithi xa kugqitywa thandazwa kutsho kuthi pha haleluya kutsho kuqabuke yonke into haleluya ndaqhubeka ke ngoku uYesu endifundisa nam ngokwam ukuzithandazela haleluya uYesu into wandinika yona wandinika ukomelela haleluya endandingenako haleluya ndandidyebezela endleleni haleluya ndingomelelanga kodwa uJesu wandinika ukomelela haleluya phakathi kwekhaya lam njengoko ndisithi ndim ndedwa osindisiweyo haleluya kodwa ndilala ndedwa xa kufika ixesha lasebusuku haleluya ndibe ndedwa haleluya kungabikho xhala loba aziba uzawufikelwa yintoni ebusuku haleluya zikhona nesigebenga mosezike zifike akho bhadi emnyango haleluya ibhadi endivala ngayo nguYesu haleluya kodwa ndiyambulela kakhulu uYesu haleluya ngoba ndihlala ndiphole ndingabinakwanto endoyokoyika haleluya ndithi sendihambe endleleni haleluya noba sebusuku haleluya niyazi ukhona ngaphakathi haleluya ozawundilwela ezintweni zonke haleluya yaziwa nakwindawo endihlala kuyo haleluya kuthiwa sinoze sisondele nosondela kuwe haleluya ngoba siyayazi into yokuba ngabana wena usindisiwe unoYesu haleluya sizawuthi sawufika kuwe siphoxeke haleluya ndiyambulela kakhulu uThixo haleluya ndisamcela into yoba kunga angenza ngohlobo awenza ngalo kum nakubantwana basekhaya haleluya nabo babonakale efika ngenye imini haleluya andazi le ndawo lenani sokwendiyoyika qho kanzima ndizoma apha amen kodwa kukho into ehleliyo kum amen ngoku nendiye emvuselelweni yabantu abatsha eRhawutini amen ndakhuthazwa kukungqina kukasisinangamso nosisi Asanda amen ngoku kukho into ethi funeka ndiyithethe le nto amen funeka ke ngokuba bandikhuthaza ngobungqina babo amen funeka nam ndizincame amen ndizothi ukuthi ukhona uYesu amen nayo uyigcina intombi amen usisi Asanda amen wayede nxibe ijezi amen ewulu amen esitsho ede senza kanje amen esithi uYesu uyayigcina intombi amen ehlizweni yam ndandinomnqweno nam amen sithi ngase nam ke ngoku ndigcinwe amen futhi ndandimane ndisithi enza ke ndimbone apha kum uYesu amen usisinangamsena wayesithi wayene-hole enhlizweni yakhe amen kodwa wathi ngoza kuYesu amen watsho waphila amen nam namhlanje ndizongqina amen ukuthi nam uyigcinile ke uYesu impilo yam amen
Nam ndiyintombi egciniweyo nguYesu. Amen. Noba umuntu vele nje onwabe nje kungekho nento yonabisayo. Amen. Umzekelo kuyenzeka amen ba umuntu afuna umsebenzi amen angawufumani ngexesha ofuna ngalo amen kodwa manje ndibonga uYesu amen ohlele ndonwabisa amen noba sekungekho nto yonwabisayo kodwa ngihlele ndonwabile amen ngizobonga nje uYesu ongumonwabisi empilweni yami amen amen amen. ngobuye uthethe bakuthethwa ithi manje oyihlamba inhliziyo yami wasindilungise andilunganga ngosisikelele enhliziyweni yami ndiyamthanda uYesu ke bangcwele ngoba ndithi xa ngihleli phansi inkosi yami engcele esatweni kodwa kubekho into ethi uncediwe awusuvuma uhlala phansi uzokusebenza ungqinile esatweni ungqinela isato bakhona abafuna uva inkosi isikelele ukuthi umuntu omtsha uyagcinwa intombi iyagcinwa inkosi isikelele nathi sagcinwa bathatha ncedwa siphalele thina singaphandle thina sikhulelanga evangelini inkosi isikelele ngandla ngosikelwe intetha amathatha kathela umisi
athi bazawuncedakala uThixo yenza inceba kwabangaphandle uthi wena muntu ukhulele uyaziyo uyenze ngengqondo inkosi isikelele thathe inhliziyo yami Nkosi yami ndingazomosha into yabantu ngoba le nto ingcwele inkosi isikelele mandingangeni phakathi nangikhulelanga nkonzweni ekhaya bekubetha iguguqhenzi inkosi isikelele kukho imirhawulo kho yonke into inkosi isikelele besiyazi ukuthi exesha elithile funeka siyohlanjwa kodwa yafika inkosi Yesu bathandekayo mandingathi seningaphakathi ndizifanise bathandekayo afani bangcwele silanda ngokwahlukana kwethu bathandekayo mandingathi kandifike ndibona abangaphakathi zilinganise yena uyayazi uzelelwe kuyo ngonkosi isikelele bathandekayo ngoba ivangeli nandifumene ndilula inkosi isikelele ndithi kandithetha nto bendanganosisi Agnes kodwa ayithi laa nto ndikholwa kodlula abanye abantu ndiyazi ukuthi ndine-mistakes ndifuneka ndiyozihlambulula bendithe ngako systems andithini kangakwenzeka le nto le nto ndigcinile bathandekayo ukuvungcwele ungumntu omthamvuma ungahamamsiwe bathandekayo ndithi hayi ndiyohluleka ngoku bathandekayo andishumali ukohluleka mna bathandekayo ndishumali uYesu andincedayo ngoba bathandekayo inyama yona xa ungayihlaziyo iyakhula bathandekayo kuthiwa isono esingahlanjulwayo siba neentshebe bathandekayo ngeke uphinde usohlula inkosi isikelele empilweni yam bathandekayo ndibonga uThixo owandinceda bathandekayo ngoba ndandisocantinincibangcwele ndithi xa kungcono abantu abadala engcono nosisaba mna ndimele igugu lethu inkosi isikelele kodwa laa nto yandikhulisa bathandekayo ngoba ndibhatyaza ndiqonda inkosi yam ndiyayifuna inkolo ndiyaqinga phakathi kwabantu badala entliziyweni yam bathandekayo uthi masingathezi ukuthi uhleli nabani yintoni lapha kule ntliziyweni yakho ntsuku zonke masifuthule inhliziyo zethu bantu abatsha inyanga yethu bathandekayo siyazi ukuthi ihlabathi lidlala ngathi bangcwele kufathini emhlabeni uzafika umuntu yomhlo nemoto nemastachi akuthembise ngomtshato bathandekayo kuphela thina inkosi isikelele masihlale kuYesu bangcwele singavumi bathandekayo xa sowungaphakathi yithi inkosi noba ndiyohluleka sahlanga xa siyedlulele eguguleni sengimamqamata sinomhlabelelo athi xa ibathi mama noba ungakhatywa uthi noba uye wakhatywa izulu ivuleka noba uyongena sowutshitshiliza yithi inkosi yam ayibonge inkosi okwaningeli ezulwini sisebenzele izulu inkosi isikelele naxa ndikholwa mna bathandekayo ndandinetshomi ndandithanda kakhulu itshomi inkosi isikelele ndithi Jehova ke ngoku sendisendlini yakho mandibe sisibonele inkosi isikelele ngoba itshomi zazindilahlekisa mna bangcwele zazindohlula mna itshomi ndandiyenza into sam nam ndingayithandi ngoba kaloku kufuneka ndikholiswa abangani bam xa kuthiwa kuyiwe epatini endaweni ethile angaziwe endlini uba ndizawutshona emakhaza ndihlala ngapha emilandi inkosi isikelele izawufika imoto ngofuneka ndikhwele ndihambe ndathi inkosi yam mhlawumbi amazi uYesu mandiphume inkosi isikelele bathandekayo masigade inhliziyo zethu ziyasilahlekisa bangcwele funa uYesu masibambisane nothando bahlale nomthandazo xa sithandaza sibani inkosi isikelele singalizuza ihlabathi bathandekayo sesingene ngaphakathi bangcwele masibathenga abantu bengena babona ubunye inkosi isikelele singabi ngoba amaqembu inkosi isikelele kodwa sibambisane inkosi isikelele uThixo bathandekayo uyasithanda sizintshatyana inkosi isikelele ndibisise bathandekayo onoYesu bathandekayo sagciniweyo enhliziyweni yami lento yandivuyisa ngoba ndabathandekayo ndaphalela ndilula usathane usiqala sena 15 years nahlezina 18 years ndithe kudala babani inkosi isikelele kodwa naxa ndina 20 years yabuya ingqondo ukuthi Jehova ndiyaphela inkosi isikelele wandigcina uYesu bathandekayo uYesu akamshiyi umuntu uYesu akamlahli umuntu uYesu bathandekayo uyamthwala umuntu wathi kusifana xa efikile ekhaya inkosi isikelele bamamke enomrhawu lapha athi ungakulinda usondele pha azusebenza into zami ngathi inkosi yami uyayazi inyando mama uyayazi nyanda usisi bekwabanga into zakhe zizawuyeka usebenza inkosi isikelele kodwa kuhle esithi usisibuli okwabo kwakungumzwembe abathela uzokuselwa kuwo sithi okufana nasekhaya safana sekhaya bathandekayo ngoba wathi xa efika uYesu bathandekayo yafika lento bathandekayo yazongena kubazali bathandekayo sithena simbeke utata noshwala kutata wam owayengazana evangeli umama wami usekhona inkosi isikelele ngoba xa uhambe kakuhle bangcwele ayidingi sithi sivule izibhalo bathandekayo
bathandekayo kodwa ukwenza kwakho sikelele iyalanda lento bangcwele kumandi ukholo bathandekayo ukuthi masikhathe inhliziyo zethu thina singomali yaba namhlanje abasoloko bezilungisa inkosi sikelele sihamba indlela bathandekayo usemkhulu Yesu inkosi sikelele amen ugcinwa Ngifika kwamapha enkonzweni ndiyathanda kakhulu ukuyithetha ke lonto ngaphandle ngona eseketheni ba mna ndafika apha enkonzweni ndinxibe ibhegi pants ndine-chain lam ndinxibe neskipa sam esivamna ngelo xesha inhliziyo yam ibuhlungu zizilingo emsebenzini ndafika uqala lo mini yaqala uba likhaya lam lobalekela Thixo emishini so ever since lo mini leyo zange ndiphinde ndifune usuka kuye noba nami ngamamkelanga uYesu ngelo xesha kodwa ndayazi ndakhumbula because ukhula kwam ndikhule ndihambe Sunday school kodwa ebudeni ke bendlela nokhula ndayeka ukhonza ndenze into ezifunwa ndim but kuthe xa ndisendizihlalela ndakhumbula into yobana ndandikhonza ndandingumrhamente ndabuyela endlini kasomandla kungekho mnandi kum ndiye ndithi ke izilingo kuba mnandi ulingwa kuba ulingwa kuyakubonakalisela into yobana usomandla ake kudanga kwabantliziyo ezibuhlungu usondele kwabo bantliziyo ezikhalayo so kuye bathi xa mane ndilinga emsebenzini ndimane ndibuya mane ndisiya kutata umfundisi ndimxelela andimazi notata umfundisi uba ngubani but ndiyaya uba kuthiwa ngutata umfundisi ndiye ndingamazi uba ngumfundisi uba ndinganale ecaweni mane ndisiya kuyo kodwa usomandla wade wangena kweyam intliziyo nam ndathi tata umfundisi ndicela undamkelisa umoya oyingcwele ukwamkela kwam umoya oyingcwele wasebenza empilweni yam wanditshintsha ndavuma ukuguquka ndibe sisidalwa esitsha ndikhumbula before ndibhabhatizwe ifiya endandinayo mane ndisiya kutata umfundisi tata ndiyakufuna ubhabhatizo but ndoyika into eyi-1 ndoyikwa ukwenza into ezimbi bemali ndizibize ngegama elikhulu ndizikomithile ndoyika tata ukuyivuthisa into katata uThixo ndicinga uba ndiyayazi kanti andiyazi kwaphinde kwashunyelwa before kubhabhitizwe ilizwe lalisithi ungene ngeliphi na wena isango ndabe ndicinga mna into yobana ndaphinde ndabuyela kutata ndathi tata khawuphinde undijonge leliphi esango nazizimo ndiyacela ndandinemithandazo zange ndilale kwabusuku ndicela inkosi inditshintshe izinto endizihlambululeyo ndingabuyeli kuzo because kubuhlungu ukuthi into sowuyithethile uyazibonishiwe nangayo uphinde ubuyele wena uyenze ndikhe ndathi emsebenzini ngenye imini ngokuba ndikuworkshop
ndithanda mos ukwenza imali. And then kubekho enye intombazana ndimazi kwezi zikolo zaseKhayelitsha ze kum athi ndiye mna ke ndingumntu ndinisoloko ndinemali. Ndithi ke mna awuyenza njani? Athi nge-15 iyangena, nge-20 iyangena, nge-25 nge-month end. Ndithi ke mna ke wenza njani? Athi ke nakubolekisa ngemali. Engqondweni yam kubuye ilizwi elathi wathi utata umzalwane akabolekisi ngemali. Ndathi hayi ndatshintsha ke mna ke ndandisazenza ezo zinto ezo ndaguquka. Ndambulela kakhulu uSomandla othethayo noba umntana umfundisi akekho noba andikho around abanye abazalwane abandaziyo bazondinqanda. Kwaphinde kwenzeke enye into phaa ondiphaa workshop kuyatyiwa ndiziva uba andihluthanga ndikhoma ndiyarhalela uphinde ikhona itshansi hayi uthethiwe nge-careless mistakes esizenzayo into yobana iimpuku ezincinci ziyawugqiba umyezo. Ndacinga ubana ndizomane ndiqala kancinci ngoba ndandizihlambulule ngosizono zam endandisiba ngoku mandingabuyela ndiziphinde ndithetha le nto iyi-1 kuthatha into yobana ndiphinde ndapha ngoku uzawuphinda athini ngoku. Ndandivuma ngam kwapha kwenye ikholigi yam xa bifumene itshansi yaya yona yandiphathela take away that enkosi ndandithi ndirayithi ikholigi andisafuni ngoku ndikhona ngaphakathi ndisarhala andifuni uphinda ndihlambulule into ebendindihlambulule because ndibonishiwe ngale nto ndayihlambulula kwaphinde kwashunyelwa nangayo kwathethwa. So ndandisambulela uSomandla ositshilayo empilweni yam. Ndisamcela into yobana aqhubekeke nempilo yam, izinto endaphuma kuzo ndingabuyeli kuzo, andincede endisafuna ukulungiswa kuzo ndilungiseke kuzo, ndilunge ndihambe ngokwendlela yakhe, ndivume iimfundiso ezintsha ziqale kum. Amen. Ngiyabonga nabo uhlangula uJehova into omtsha ukukhula kwami ndangumntana nje umntana wayenenzondo kakhulu inzondo yami lapha ndikhuphela kwizinto ezazingalunganga kuba ndikhula ndingenamzali so kuye kuthiwe umntana ongengowakho sozonolelisa noba ungamenzi laa nto uzosoloko esola kuba bendinomama bekuzokwenziwa so ndandingamntana usoloko ejele eliqala konde kuba bekuthebe kuzawuthini kodwa kumele ndifundisiwe imfundiso endiye ndithi xa ndijanga ukuba if ndandingafundiswanga ndingazivezi ngandithwali kweli xesha ndikulo ngoku so ndikhula ke ndingulo mntana lowo onezinto ezisentliziyweni yam ndambonga kuJehova wathi wandizuza nam ngelinye ilanga wandichola ndiyidayimane eseludakeni kodwa nabona ivili wandonyula ndiyambonga uSomandla kuba ndingekakholwa ndandingumntana othi everyday ndandingakwazi usurvive ndingaselanga i-grandpa kwafuneka udilisa kabi ndisele i-grandpa kuba impilo yam ndandisiphathela ngokwam ndabona uba i-grandpa ngoku ayisebenzi kwafuneka nditshaye ndizakwazi uyikhupha ndabona uba nayo ayilungi kwafuneka ndiyidoze ngotywala izinto ezazimgcina uba ndandisavayive uba ndandizithwalele kodwa uJehova yena wabona intliziyo yomntu ndiyazi xesha lakho solokuba mawungazi ndandilibele ngabuzi ngoku uyazi ngoku nantsi into nokuqala kwam ufika kule cawe ndafika ndiqonda uba
hayi mandikhe ndize ndizobona ukuba ndandixakekile ndithi xa ndithethe endlini kuthiwa yize ecaweni hayi mandize ndangenazo kwa ilokhwe ndanikwa ke hayi ndiqombana nento ndizawuthetha ngayo ngoku mandize ecawe ndeza but kuzo zonke icawe ndandizihamba zange ndayiva iconnection ayisentliziyweni yam but uqonda yintoni le ndiyivayo imandi kangaka yodlula zonke izinto kuba eqala uyabusela kodwa ngomsuphini ube nestress uthi uyasiphelisa kodwa asipheli ndabuva ubumali bungaka ndikhumbula ndisendizinikele ndithanza ukubhatiswa ngenxa yokuba ubumali nalibuva kodwa ndaphela ndabuyela kum ndathi into entle kangaka ndingayimosha njani na ndithi ndizazi ukuthi indlela zam azikabilungi azikabi straight ndizomosha into ephelele ngolu hlobo ndathi mandizikole ndibuyele kum andiphinde ndilungise indlela yam kuba andifuni ukuxoxisa ngale nto enje mandithi xa ndiyithatha ndizazi uba ndisho ndizayimela lizawumba ivangeli ngam ndingathi sendiyithathile ndiphinde ndibuye umva ndahlola entliziyweni yam ndazinikela ndazixabaza zenza zonke into eziyenziwayo kuba khona ixesha othi usize endlini kaThixo uhambe kodwa ube ngumhami nje wenkonzo ungaphathisiwa kwizinto zecawe ndandinguloo mntu okhona uba ndizawuhlala ebackseat ndifuna uyibona ndifuna xa sendiyithatha ndiyenze isisisi andifuni ukuyimosha ndithi ndivuke ezindaweni ndibuye ndizoma phambi kwabantu ndizixelelayo kuyayenzani apho kodwa mna ndiyazazi ngaphakathi ningandibona endlini ndimsulwa indibone ndingumntana orayithi athi mna ndiyazazi umntana uzokuthuma ngapha kanti kekho kulaa ndawo athi uyakuthi nambo ngakusemangenabantu impilo nami ngelinye ilanga ndazibona zonke ezi zinto ndijongene nazo nezohloko ndathi xa sendijonga ibuziyephi na ezi zinto ndazibona ndisurvive andisadingi noba nditshaye akusadingeki noba laphela elanqana ndiyambonga kujehova empilweni nam esihamba nam ndisengumntu omtsha ndicela ke endleleni ahambe nam ndingamphoxi nam ndiyimele le ndlela kuba nabo sisibe ihamba nabo thina sizakohlulwa yintoni ekabathi bezawuzoyisa kodwa bona bayimele kodwa ke ndikubona ukuthi nje umntu abuze ungumntu omtsha ukuthi kuba iphase ngaphase umntu ngamnye ngokwephase akuyo unesilingo esilingenelene naye kodwa xa ubona ke ngokwena uba hayi leni ngapha kwakho buza bazokuhlangula abantu bakufundise ukuthi le ndlela ihamba njani. Sihambe masihambe sihambe othi uzobona uyabizwa ngelithi igama lenkosi uyabizwa ngelithi igama lenkosi awubizelwe ecaweni ngoba
ungakhona kanti awuncedakelanga. uJesu usifuna sonke ngelihle igama lenkosi, sifuna siphelele ezulwini. Bathandekayo, ngelihle igama lenkosi kuzawubuzwa ukuthi wawukhona ngalamini emdantsane, wawuvile ngoba ingxaki kukuva, kuthi unendlebe enje unetyala. Ngelithi igama sofumana isifundo bathandekayo, sofumana isifundo kuSister Lisiya waseKhayelitsha ngegama lenkosi. Amen. Thando lulapha, ndisekhona phandle ezantsi emhlabeni, ndisamfuna njalo imihla yonke, kodwa usandibonisa ubuhle bakho ubuhle bakhe ndisahamba emhlabeni. Ndiyabulela ke uThixo usandilandile ndingumntu okholwayo efemelini yam, but usandibonisa iindlela zakhe emhlabeni ukuba ndihambe njani phambi kwabo bengakholwa. Mihla yonke kuthiwa wena Dimpo usahamba kulaa cawe yakho, ndithi le cawe yam yile izonceda nina. Bangandasendi bathi sizabona uzawuphelela phi. Bendihlala eSerres ndamuva ndaya eCape Town. NaseCape Town bathi uyohlala eKapa, uyayazi iKapa liyamtya umntu. Ndathi ndizalibona apha kum. Ndihleli kulaa Kapa ndibona uthando lodwa, ndihleli ndiyintombi ndizihlalela, akho nto andinaso siyali. Nasinani off emsebenzini bathi uyaphi kuyaphunywa masambini. Ndithi hayi andizukwazi, ndizofuna ulala mna because andizukwazi uhamba iindawo zenu. Bathi hayi bo iyaba yile cawe yakhe, yonke into yile nto yethu. Okay ke bandizela ndiyavulela, sathi mandize nesifundo, isifundo sam sizawuba ngesibane. Xa ngumntu omtsha hlala ekukhanyeni, suhlala ebumnyameni, nakuloo kona yakho uhleli kuyo iba sisibane. Apho uhleli khona sujaja abantu beza le nto kuyo. uThixo ayingowakho wedwa, uThixo ngabantu bamdingayo. Thina simfumele
kuloo ndawo ukuya ibarayithi suhlala wena uzifihle uthi no le thixo ndizabamba apha kuyo nawe uye walanda kulaa ndawo ulandela kufuneka ulandele ukuba uzonceda abanye abantu nam ndisahle ndingumntu omtsha kulaa ndawo ndihleli kuyo eCape Town emsebenzini yam kuyaselwa abakhathali bokutshayise ngothi bathini bayityaleni kodwa apho ndihleli khona bathi asizuye eofisini yakhe because unalaa cawe yakhe ndithi thixo bayayazi inyani kodwa ngelinye ilanga ndicela uzubalande nabo bayibone le nto ndiyibonayo xa bengaphilanga sometimes bathi sisti namhlanje icawe yakhe ingena ngabani ixesha ndithi ingena ngo-10 but yhu asinazo ilokhwe ndithi thixo uzubancede ayizolokhwe qha bayayifuna le nto empilweni zabo babona le nto ndihamba nayo because mna andiziphakamisanga into indithetha njengoba injalo ndithi obhuti sinemphangeke emsebenzini womntana oswelekileyo ndithi ke namhlanje sizisolekela ngomso asiyazi silazi ungumso masihlale siredi uthixo angasibiza nanini na una-24 years namfana odilileyo kodwa bona bathi heyi inyanisile usisti but ndithi ke masihambeni uthixo uyasibiza ngale ndlela naye umbizile liyeza lethu ixesha akunyanzelekanga uba siyakhala ngoku kumele uba silungiselele zethu impilo ke ndiyambulela ke uthixo isifundo esi sithi umntu makahlale kwikona akuzo ebe yilayithi asuke ebumnyameni ingathi xa ufika abantu behleli ebumnyameni ubajoyile nawe layitha kuloo ndawo uhleli kuyo nasendlini impakamo mayiphele kubantu abatsha sibayiphakamele ifemeli yakho ikholwa ingakholwa na iba nomntana hlala uthobekile imali iyafika ihambe iphele ushiyeke nabo bantu ufuneka ungahloniphile mihla yonke mna ndifike ekhayelitsha ndingazi nomnye umntu kodwa nathandwa ngendlela esisimanga because andinguye laa mntu ophakemeyo ndakuthandwa ngendlela esisimanga ndizihlele ndizivikhole ndithi thixo beyithatha inamba yam kodwa ke uthixo abantwana bakhe yakwazi uba hlala njalo ke mntu omtsha usisibandla kwindawo yonke kuyo ndiyabulela intombi iyathiywa Yeah.
kanjani noba sezikhona ezinye intombi ezithi zisindisiwe kanti azisindiswanga manyani kodwa yona intombi iyakwazi ukugcineka esandleni umuntu uziphumela ngobethanda uziphumela ngobefuna kodwa sona isandla esikwaziyo ukugcina sikhona ngelihle igama lenkosi isandla esikwaziyo ukugcina sikhona endaba abantu baphuma esandleni bane-tendency yokuthi intombi ayikwazi ukugcinwa ngelihle igama lenkosi bayibona i-impossible ngoba ingakwazanga uyenzeka kubo kodwa simile namhlanje sithi intombi iyagcinwa